Kulukli Shabile Sil Liqaqua Jesucristo, Hoxi Baon San Juan. Ekusa akwedi kutanaan, rishben kutare li shaman, naqtsapsokep di rokebal, linajej, barkuankep kwedish solom, shban shiwe, chiruheb la judi, kikulak li Jesus, kishkeri psashie utkishtere. Chikwang tashak eriki, li tuktukil usila. Utnakishyain, kishkutep li ruq utishkatsa chiruwe, kesao sa shol eblish solom, nakkeril ruli qaqwa, toha nakishchek wichek li Jesus re. Chikwang tashak eriki, li tuktukil usila. Khonak shinshtakla chak li chukwabe, khokanak kinak te shintakla lain. Utnakishyain, ki apong sa shbenep utkishtere. Ulumak li santil musiqe, eblite kuy te sach lishmakep, kuy pilak sach pilakep lishmak. Eblinka te kuy te sach lishmakep, inka akwi kuy pilak sach pilakep lishmak. Ratin likakwa